Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, ambo memang iyo baru baraja main TikTok ko baru. Jadi yang tujuan ambo manamui dunsanak di TikTok ko adolah ambo mancari dunsanak nan berminat, nan berkarakter pedialog, pedialog adat, pedialog budaya. Itu dulu tarutamo yo. Salain bacarito agamo, nah, ka kaji diri lah pai, nan kama-kama lah dulu pai, tapi ambo badasarkan adat dulu. Karano adat ko, kalau ndak duduak di pribadi seseorang, ndak di dalam adat inyo doh, inyo bisa sasek di budaya, sasek di adab, sasek lo di agamo. Memang agak sensitif bahasan iko ko sanak, jadi wajar jo ambo agak susah manemui atau mendapati dunsanak nan barani badialog jo ambo. Karano banyak nan tahu jo ambo, tapi ndak barani badialog doh, mungkin takuik tatinggaan, takuik tapijak, takuik katahuan doh kurangnyo di nan rami kan. Nah, karano ambo urangnyo terkurikulum babicara ko, mode adat ko sacaro definisi di sanak tu. Definisi kosakata adat, definisi kosakata budaya, tantu sajo harus samo-samo pandangan awak, harus samo-samo contoh kadar perkaranyo. Ampek contoh pakaro adat, ko contohnyo. Ampek contoh pakaro budaya, ko contohnyo. Jadi, manuruik kasimpulan ambo, ambo ndak mambatalkan kasimpulan dunsanak doh. Ambo, tipe ambo, ambo tarimo apo yang dunsanak sampaikan, ambo inok manuangkan, kalau nan ragu tu ambo tanyo. Tu ambo sampaikan lo versi ambo, mode itu ambo badialog. Karano rujukan sajarah di ambo di Minang tu minimal ado 18 versi sajarah Minang dunsanak tu. Di Luhak Tanah Data tigo versi sajarah Minang. Di lua Luhak Tanah Data tu. Itu ado lo 15 versi lah itu. Ambo pacik tu mah. Nah, jadi kalau di ambo sanak, dasar adat ko adolah kulimah tauhid. Adat ko kata lainnyo atau analoginyo adolah kodrat, fitrah, sunatullah. Jadi labiah detailnyo adat manusia nan awak bahas. Adat manusia. Nah, dan itu nyo ka dalam diri painyo, baadat awak, baadat saluruah manusia. Nah, dan itu baru beko awak bahas sejarahnyo, mode a sejarah adat ko dari pertamo, atau mode di Minang tu bahas sejarah adat kubu. Baitu ah. Budayanyo lai. Apo lo contoh pakaro budaya? Ndak buliah samo contoh pakaro budaya, pakaro adat. Kalau bakacamuak, bagarebeh-tebeh, basilimak peak, ndak duduak adat jo budaya ko. Di agamo sasek sanak. Ujuang-ujuangnyo adat, budaya labiah tinggi nilainyo daripado ajaran agamo Islam. Urang babuek adat kecek agamo, urang babuek budaya agamo jo. Nan agamo sabana disabuik dek awaknyo berang.